A min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan dawt. Bawipa nih an dawt hna. Bawipa nih a ka dawt. Lam a kan hruai i karkhat chung harsatnak tong lo tein hi bantukin khua kan sak khawhmi hi Bawipa vel thawng an si. Kawlram cu kan van ngaih le atu ah hin kan fahnak hi domh cawk lo si. Bawmh kan duhmi bawmh cawk lo an si. Vei zeitik hmanh ah thathawhnak bia um lo tarin kan zoh poah ahcun thachiatnak le ngaihchiatnak lawngte nizan ah motor cungin vei ah Rengkun ka um lio i ka Khrihfabu member a simi hna te hna an van thih tikah ka ṭap hrulh lengmang ko. Cu bantuk cu thawng cu kan nei. Nan nu nan pa khua lei a ummi hna, unit pu hna a dam lo, kei zong ka pa a u a dam lo. Cun midang dang zong nan chung le kha duhte van duh a pu zong dam lo deuh an um. Kha bantuk tete kha thawngvang a um. Ka chim pah thluahmah ko lai la mu. Sihmanhsehlaw nang le kei cu nihin ni ah Bawipa nih damnak a kan pek i lam a kan hruai i dam tein kan um khawhmi kha a sunglawi tuk ti kha van chim ka duh. Zaangfah tein COVID kakuaisi aa chun rih lomi kha i chun viar hna u. COVID vaccine aa chun rih lomi kha chunh khawh i zuam hna u. Nan zumhnak ruangah cun si ko lai natein pakhat khat nan taksa i dah a chei lo tiah cun chunh khawh i zuam ko hna u. Cun Johnson Johnson aa chunmi pawl kha a si khawh ahcun a dang zong a ṭha deuhmi chunh khawh i zuam hna u. Zeicahtiah cun thil ṭha deuh hmanh a si khakha zakhat ah zakhat a vei mi a khamh khawh ning a tlawm deuh caah thinphang si deuh ṭhan rua tiah ka ruah. Nan doctor kha hal hna u law chunh khawh i zuam ko hna u ti kha chim ka duh. Khrihfabu nih kan chairman nih a chim rua lai tiah ka ruah i a chim lo i atu hi kan pawngkap ah rian ṭuan ding tampi a um. Cu lakah kan ṭuanmi pakhat Thlantlang peng kan chuahtaknak a sau cang kan khua kan ram ah le khaka le ah khan zawtnak a um caah dam lomi an um. Atu cu nan theih bantukin oxygen lo cun COVID zawtnak cu a ngah lo caah sizung ah LCC Khrihfabu nih ting 33 si maw? Ha? 33 le cheu. Khakha LCC Khrihfabu nih nan kuat hna le Thlantlang ah oxygen pung cawknak dingah LCC Khrihfabu nan kuat hna. Cun Jeno Mang ngakṭah ve zei MFOC ma si. Cuka cun tinghra bak LCC Khrihfabu nih COVID lio ah an nun har tuk lai tiah bawmhnak nan pek hna i ngakṭah sinah rian nan ṭuan, ṭam a halmi hna sinah kan ti lai cu. Cun vei ah zawtfahnak ingmi hna cah khan kha kha nan kuatmi hna a si. Le cucu nan sinah chim loin ka um kho lo. Kan missionary pa kha CBC USA min in kan thlahmi pa kha a lah kha a tho lonak thla thum si cang. Le an nu sizung a um fawn le telephone kan i chawn le ka zaang fak ngaingai an har ngaingai le tingthum nan kuat fawn le tingthum nan kuat fawn le alawm tuk LCC Khrihfabu ah khan lawmhnak van kan chim u ti thlaza an kan campiak dam lo lio si le CBC USA zong nih an duh ning in phaisa an kua kho ve hna lo. Cucu damlo sizung um tikah an har tuk le an ṭihphang tingthum nan kuat hna. Nubu nih missionary nan kuatmi kha nan thlahmi kha lahkhah nan pek lonak thlakhat thlahnih hrawnghrang a si kho men. Keimah daithlan zong si men lai kuat ve a hau zau lai ti kha van chim ka duh. Nubu zong nih missionary nan thlah ṭhiamṭhiam. LCC Khrihfabu i Pathian nih thluachuah an pek hna. Kan hnung zarh ah kaa lawmh tukmi cu hihi a si. Kan sayapa hika hmun ah khua rak sami pastor zong a palh kho kan si, kanmah zong a palh kho kan si. Kan ngaithiam, kan in dawt ko, kan in tlaihchan ko hna. I kom ko usih ti pehtlaihnak te kan tuahmi kha a sunglawi tukmi a si. Kha bantuk kha Pathian nih thluachuah pek a duhmi a si. Hika hin keimah lawng thla ka cam tawn le vei pastor ṭhing kong ah khan ka thinlung ah um tawn le nan ka hmuhpiak. Pathian thlarau nih thluachuah pek aan duh hna caah si lai ti ka zumh. Nan thinlung rianṭuan le nan lung zaten chung ṭuan tiang khan nan i ruang tuk. Pastor te kha nan dawt hna, Pathian rianṭuantu kha nan dawt hna le Bawipa nih a sal le dawmi cu thluachuah aan pek hrimhrim hna lai ti zong ka zumh le ngaihthiam nan halnak zong khan Bawipa nih thluachuah an pek hna lai le nan um nan kalnak nan ṭuan kawlnak zong khan Bawipa nan cungah aa lawm lai i thluachuah aan pek hrimhrim hna lai ti kha ka zumh. Bawipa nih sunparnak co seh law LCC a thar in thluachuahnak pe ko seh. Aa nun le a nau le cung zong lunglawmhnak chim ṭhan ka duh. Kanmah nih laksawng pek ding an si nain anmah nih LCC laksawng an kan pekmi kha a lettalam deuh a si. Atu cu a thoknak si le hmailei ahcun LCC nih khan anmah tu kha laksawng pek ding an si lai ti kha van chim ka duh ṭhan. Le tuchun ah kan i ruah ding thawngṭha hi Pathian thlarau in khah le Pathian thlarau in khah ning a phunphun kha chim ka duh. Zeicahtiah cun Laimi nih Pathian thlarau in khah hi thawngṭha chim ding lawng khan kan ruah i mizaw cung i kutchuan i thlacam mi an dam ding lawng khan kan ruah i Pathian thlarau in khah timi hi zeithla aa ṭuan chih timi kha kan hmuh thiam lo caah cute cu kan bau deuh rua tiah ka ruah. Pathian thlarau in khah timi hi thawngṭha chimnak ca lawng ah a si lo. Pathian thlarau in khah timi hi mizaw damhnak ca lawng a si lo. Pathian thlarau in khah timi hi khuachia ṭhawlnak ca ding a si lo. Kan inn le kan lo kan rian Khrihfabu rian an tampi a hmannak a um ti kha van chin van langhter ka duh. Bible ka thimmi Pathian ṭihzahnak he kan dir lai le kan rel hna lai. Khika khin a hme tuk dek maw a hme tuk sual si ahcun zaangfahnak tein a si khawh chung ka zul zul khawh ka zuam la sorry. Vei ah kan rel ṭi hna lai le kan rel pah khan fel tein Pathian bia kha ruat hna usih. Tawi tein ka chim lai zeicahtiah caan a sau tuk cang. Zeitluk tawi in ka chim lai tiah cun ka chim kaan a dongh tiang bak ka chim lai. Kha Korin kuat sorry ka Bible cang ka pawl Korin kuat khatnak a ngan 12 a me 12 in 20 tiang kha si. Kan dihlak tein rel hna usih. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, kan dihlak in pumkhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Pum hi nge pakhat lawng a ngei lo, nge tampi a ngei. Ke nih i thawh seh law kei cu kut ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti selaw cu nih cun pum nge si cu a ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Hna nih kei cu mit ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti selaw cu nih cun pum nge si cu a ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Pum hi a dihlak in mit va si tuah selaw zeitindah khua theih khawh lai? Hna va si dih selaw zeitindah rim a theih khawh lai? Sihmanhsehlaw atu i a sining bantuk te hin Pathian nih amah duhning tein anmah le an umnak hnga ding cio ah khan a chiah hna. Pum hi nge pakhat lawng siselaw pum hi a tling hnga lo. Sihmanhsehlaw a sining bantuk tein nge tampi an um i pum cu pakhat a si. Kan dihlak tein kan ṭhu hna lai. Cathiang a relmi, kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa, na Khrihfabu hi na dawt tuk i Bawipa le Pathian Khrihfabu caah rian kan ṭuan khawh nakhnga le mi vialte hi an rian ṭuanpiak a si khawh nakhnga ding caah Bawipa tarno, Bawipa le Pathian ti um lo, nupa ti um lo, ngakchia upa ti um lo, kan dihlak te hi rian ṭuanpiak kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa thil na kan pek cio, laksawng na kan pek cio. Kan ngaihchiat caan um, kan i lawmh caan um, kan nih caan um, kan ṭah caan um cu vialte zong ah cun cu bantuk vialte hnem kho ding cun thlarau nih cun laksawng kha na kan pek viar le Bawipa pa pastor pakhat lawng si lo evangelist pakhat lawng si lo Khrihfabu lawng si loin upa lawng si loin kan dihlak tein kan tuah ding cio hi a rak um i cu dihlak aa fonh tikah cun pum a tling ti kha na bia kan hmuh i hi bia hi kan phuan khawhnak hnga ding caah Bawipa Khrihfabu nih fiannak a neih khawhnak lai Thlarau Thianghlim bia chim tawntu mi thinlung a bia chim law kan sining hi kan fiangter law kan nunnak hi kan theihter law hi caan tawite kan nun chungah sullam nei tein na ca na pum ca rian a ṭuanmi kan si khawhnak lai le vancung ah nangmah tong aa ngaih tukmi kan si khawhnak lai ning nih thawngṭha kan chimmi cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Le atu ah ka chim cang bantuk te khan Laimi kan nunnak ahcun Pathian thlarau le a thil pek le a thlarau in khahnak hi bawi thil kan kan ruahmi thil aa dang tuk. Asilole kan ruah ning hi a tawm tuk, a bi tuk. Pathian thlarau in khah timi phungchimtu ca lawng ah kan ruah. Pathian thlarau in khah timi hi evangelist pa ca lawng kan ruah. Pathian thlarau in khah timi hi prophet pa ca lawng kan ruah i zapi hi teh zeitindah ti khi kan ruat lo. Pathian thlarau khah ning hi a phunphun a um ti zong hi kan thei lo. Cucaah cun kan fian khawh nakhnga thil pahnih te lawng Baibal ah Pathian thlarau a khatmi ve a um ve mi hna kha ka chim lai le Laimi nih kan ruahnak he aa dang deuh le sorry bak si. Kau deuh in kan ruah hau ti kha kan theih hau. Cucaah cun Pathian nih a pummi hi Khrihfabu i a pum si cu mu Khrih cu kan lu si cu mu hi pum chungah hin pum pi a nun khawhnak hnga ding caan a zeizong te a rian aa ṭuanpiak viarmi pum a sinak kong kha fiang deuh in kan theihthiam khawhnak lai kan langhter lai. Nihin Pathian nih a mi hna a hruainak hna ding caah mi cheukhat cu zungthiamnak zong a pek hna. Zungthiamnak a pek hna le cucu thlarau in a khahter hna le au ve bak hna. Laimi nih cun phungchimtu lawng Pathian nih a auh rua kan ti, prophet lawng a auh rua kan ti, a si lo. Pathian nih Baibal ah Biakam Hlun ah kan hmuh bakmi cu zungthiamnak zong kha a pek hna le zungthiamnak in biakinn, biakinn chung thilri, tlangbawi thuam serthiamnak zong kha a rak pek hna le thlarau in a khahter ve hna ti kha theihter kan duh hna. Cucaah cun pastor si lawng i tim dih hlah usih thlarau kan khah hin. Evangelist lawng si tim viar hlah usih. Cawnpiaktu saza si khi va tlaihchan hlah usih. Pathian nih thiamnak a kan pek mi te tu kha kan nun chungah zeicah thlarau in a ka khahter, zei thiamnak dah ka neih timi te tu kha a kan auhnak si ti hngal buin thei ve hna usih ti ka duh. Exodus a ngan 31 a hme pakhat paruk ah cun Bawipa nih Moses cu a thawh le Judah phun chung Hur fapa Uri i fapa Bezalel kha ka thim cang a ti. Bezalel kha Pathian nih ka thim cang a ti. Thil dawh tein ser khawhnak ding caah thiamnak le thil ti khawhnak le hngalhnak a ngeihnak hnga Pathian thlarau in ka khahter cang a ti. Ani a thiammi cu zeidah a si cun thil kha a bik in puanthlam ah ummi kha biakṭheng kha asilole biakam kuang kha silole tlangbawi thuam kha dawh tein a tuah khawhnak hnga ding caah thiamnak ka pek i thlarau in ka khahter cang ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa nih aan pekmi kha na hmuh thiam lo ahcun phungchim ding lawng na rel sual lai ti ka phang tuk. Phungchim hi a ngai te a ṭha bik si lo cu. Pathian nih Moses kha puan biakinn le biakam kuang le tlangbawi thuam kha ningcang tein a chim i a chimmi vialte kha Moses nih tuah seh a chan chung a tuah kho lai lo. Cucu zeitin hlah a chimh? A chimh ning a tam tuk. Le cucaah cun tlangbawi tlangbawi thuam le biakinn chung i biakam kuang le biakinn chung mang thil hmanmi thilri vialte raithawinak ca a herhmi vialte a serthiamtu ding kha Pathian nih a auh le thiamnak in a khahter, thlarau thiang in a khahter ve. Cucu a biapi tuk hringhran. A biapi tuk. Nubu pawl laam nan cawng lai. Phungchim a thiam lomi nih laam zong kha khua caan ahcun Pathian rianṭuan ah ruah hau laam a thiammi nih khan. Laam kan thiammi hna kha Pathian ca a si kho menmi si cu. Phaisa tlaih kan thiammi hna kha Bawipa ca a si khomi si cu nang na ca phungchim na si lai lo cu thlarau na khat fawn lai le fel tein tuah na duh fawn ṭung lai cu. Cachimh thiam hna nan si lai cu. Ca na chimmi kha Pathian nih aan auhnak a si le Pathian nih chiti an thuhnak ve te si le phung va chim len hna lo na cachim ah khan ngakchia cawnpiak ze thiamnak kha Bawipa nih a rak in pek men ko lai cu. Laimi a tampi nih kha kha Pathian thil pek a kan hmuh thiam lomi a poi taktak ka timi si. Kan sung taktak. A cheu cu kan i hmu thiam lo. Pakhat pa kha phungchim thiamnak, thlarau tlau tlaih khawhnak thiamnak a pek le evangelist pa kha pastor nih kan hei rem fawn lo cu. Van tuak hmanh kan ṭhat lo ning mu. A ngai te tian thlarau tlau tlaih thiamnak khi pastor kip nih kan nei lo kan i hman hman te un khan ahcun. Cucu dawh Khrihfabu cungah rian ṭuan thiam lo ding kan tuah le kan bu ah khan a um kho lo le kan cawm duh lo le kan zohkhenh duh lo le by faith na nung le by faith na nung ko seh anih cu kan ti le kan hlonh diam cu kan rem lo cu. A ngai te tin kum 20 i kan pian thar khawh ding lomi kha minute pakhat ah Pathian nih thlarau a pekmi thil hmanh ah cun a tuah khawhmi bak si. Zeitluk in tlah a dan. Na ṭhilep pakhat a poimi kha remh law kum hra zong na remh khawh lomi mi kha khi vei pawl cu blacksmith sin na kal ahcun fawi tein chikkhat te a remh ko lai. Ngui paṭhing pawl sin na kal si ahcun. Cu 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 daw thiamnak pekmi si cu Pathian nih thlarau nih a pek hna le cu a pekmi hna cu kan hmuh piak thiam hna i Khrihfabu zalong te an ṭuan thiam kha kan nih nih kan rian a si. Cucaah cun a ngaite ti ahcun kheng ṭawl le Buh chumh te hna zong hi rawl chumh te hna zong hi Pathian thlarau in khah khawh ve a si ti kha kan zumh bak a hau. Kan zumh bak ve hau. Na thiamnak te kha na theihmi te kha lettama a thiammi zong na thiamnak te kha Bawipa nih aan thiamtermi si. Kha thlarau in khah ve i cu thlarau in Pathian thlarau na khah tikah cu na thiamnak cu a pum ca na hman khawh ti kha kan zumh hau. A hme pali cu thiamnak cu hi a si lai. Pungsan dawh ngai in ser khawh le sui le ngun le dar ṭamh khawh le lungvar in ṭamh khawh le thing kha dawh tein suai thiam le aa dawhmi thil phundang kha ser khawh kha Pathian nih thiamnak ka pek ti. Cun amah sinin a ṭuan ve ding ah cun dan phun chungin Ahishamak fapa Aholiab kha ka thim cang ti amah a bawmtu ding a ti. Micheu cu a ṭuan ah amah bak nih zung thiam le micheu cu bawm thiamnak a pek ve ko hna. Bawmh thiam hi kan i nautat tawn la a poi ngaingai. Bawmh thiam hi minung society ah a har a rak a rak ṭha cem a si. A ben ah nu hi um hna hlah seh vawlei cung zeitin kan um hnga tuak hmanh u. Pa a ka ser a ser le Pathian ah amah lawng a ṭha lo ti cu a ṭha lo ti bak cu bawmtu le hawi ka ser piak lai ti. Nu a ser cu nu hi bawmh an thiam cu nu nih hruai timh bal te an khua caan an lai tawn bawmh cu an thiam taktak lungthawhter zong an thiam taktak an van kan forh kan forh cak hmanh kan tlaih men lai cu bawmh an thiam tuk bawmh thiamnak timi hi laksawng pakhat ah kan rel laimi nih a nauta rian ah kan ruahmi a poi taktak keimah tinak thluak si kha kha Ṭha te a bawmh na thiam ahcun a bawmh na thiammi gift te kha hmang law Bawipa nih na inn le lo ca zong thluachuah aan pek ve ṭhiamṭhiam lai. Bawmtu kan si ruang in nautat hlah usih. Bawmh thiamnak timi zong kha Bawipa nih a chiahmi si. Pathian inn dawh tein an sak khawhnak le tlangbawi thuam dawh tein an tah khawhnak cu a bawm thiamtu zong kha Bawipa nih laksawng a pek vemi hna si. Cucu kan theih ngaingai a haumi si. Rianrang tein ka kal lai. Music thiamnak. Hika ah kan hmuhmi zeithil si tiah cun Samuel pakhatnak a ngan 16 dal 16 a hme 33 16 23 ah cun Samuel nih chiti rawnnak ki cu aa lak i amah cu a unau hna lak cun a toih. Cun Bawipa thlarau nih cu ni thawk cun fak piin David cungah a tlung. Cun Samuel cu a tho i Ramah ah a kal. Bawipa thlarau cu Saul sin khan aa ṭhial i Bawipa sin a rami thlarau ṭhalo kha amah sinah amah cu awlok a chawnh. Cun Saul nih a sinum Saul a sinum hna nih khan zohhmanh Pathian sin a rami thlarau ṭhalo nih awlok aan chawnh hih. Kan Bawipa nih nangmah hmai i a ummi na sal hna hi tingtang tumthiam kawl awkah nawl kan pe tuah. Pathian sinin a rami thlarau ṭhalo kha na chungah na cungah a um tikah amah nih cun a tum lai i na dam lai tiah an ti. David kha tingtang tum a thiamnak a petu kha Bawipa a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha tingtang tum thiam hi phungchim si bak lo hi, khuachia ṭhawl si bak lo hi, evangelist zong si lo hi, Pathian thlarau laksawng a si ve kha. Micheu cu an tum le dawh ngaih nuam tuk la aa dawh tuk cu David nih khan Saul cung ummi thlarau ṭhalo um tikah khan tingtang a tum ciamam le cu nih cun thlarau ṭhalo cu a ṭhawl khawh bak. Zeitluk un thla ṭha. Rampi pakhat a hruaitu kha van tuak hmanh u. A molh ahcun a rampi kha zeitin um lai van tuak hmanh u. A tuan Joe Biden hi molh sehlaw, a tar thlak chuak thluak chuak sehlaw, ram hi zeitin hlah kan tuah lai? Nikhat chungah kan tlau viar lai. Tlau viar khawh a si. Joe Biden khi molh bak seh. Alzheimer hna van nei seh. President ah le future lok ṭha lo. Olok chong bak dok an si lai cu. Kha Saul kha a chung i thlarau ṭhalo a luh tikah khan David nih tingtang a tum le Pathian thangṭhatnak hla a sak tikah khan Saul cu aa hrim le a hong fim ṭhan ti si cu tamara bak dawh a fimter khawh cu a lenh khawh ning cu. Cucaah cun na thil pek hi a hme te ti lai ci thapek hna na thiam ahcun a hme te lo. Fel tein Bawipa caah hmanzia kan thiam hau. A hmanzia kan thiam hau. Amah ca hman hau. Kan chim hna lai kan nun caan hi a tawi tuk cu. Atu le bang ahcun kan chim hna lai ṭhi phei ah rel pah ko u. A ṭhi zong an ṭhi pah ko hna ning. Ni zan ah Bill Gates kha hlan lio ahcun million cam kan ti la mu. zawtnak kong COVID-19 a chuah hlan in zawtnak a rat lai hi a theih. Atu Warren Buffett timi American ah top pariat ah vawleicung ah top 8 si rua tiah ka ruah. Mifim taktak a chimmi cu COVID-19 nakin let hra a zualmi rai a rauh hlan a ra lai ti. Van tuak hmun a let hra. A mi hrawh khawhnak hi a fak tuk lai caah vawleicung business in sipuazi nih a celh lai lo ti. Atu ah hin cu caah cun vaccine zeiti hmanh kan i ready lo. Vaccine a chuah hi COVID a chuahnak kum khat le thlariat a chun a sin hnu lawng a chuak. COVID nih America mi zeithla kan thah ting nga hrawng kan thah si lo mei. Vawleicung bak ah keimah aa timi a ṭhangcho cem vaccine zong a chuah hmasa cem khin ting nga bak ah kan thah manh. A let hrai a chuakmi cun van ṭhua seh law zeithla kan lawh lai. Kawlram hi van tuak hmun atu hin kan lo ko khi kan lo cang. Atu hin Kalaymyo ah a thimi nikhat ah nizan ti ni khan 40 an tling. Pastor lawngte 60 leng an thi cang. Atu kha Kalaymyo zawtnak kha Rengkun a phan an thi thluahmah cang. An thi thluahmah cang. Kan nun caan hi a tawi te a ho hmanh hi Bawipa nih a ka pekmi kha fel tein ka ṭuan khawh nakhnga le ka hawi caah ka ṭhathnemnak lai, a pum ka ṭhathnem khawh nak lai Bawipa nih thil a kan pek. Music kan thiam zong si le amah caah hmang hna usih. Thil pakhat khat le tama kan thiam lo Bawipa caah hman hna usih. Bawipa nih a kan pekmi te kha a karh lei in tuah hna usih law kan thih tik zongah Bawipa kha lunglawm tein kan ton ngam lai cu. Bawipa he lunglawm te ton kha biapi. Cucaah ni na zeitak ka chim duh ti ahcun a tawinak tein kan chim si ahcun Pathian nih thil a kan pekmi hi a thlarau na khah ka termi pastor tuannak lawng kha a si lo evangelist lawng a si lo zungthiamnak zong a si music zong a si a cheu tu Pathian nih uk thiamnak te hna a pek hna uk le hruainak thiamnak te hna a ben ah vei te hna zei kan ti lai David te hna Saul te hna zong Pathian nih a thlarau in khahter hna uk thiamnak an pek hna Joshua te hna Caleb te hna silo mai mi uk zia mi hruai zian thiam le anmah zawn te a hmang hna khakha cu kan chim a tam tuk cang le ka chim ti lai lo mu le cu ca cun kha thil vialte kan hman tikah khan Bawipa ca hmang hna usih kha Bawi Jesuh cu Pathian thlarau le khatmi si le biakam thar ah kan hmuhmi cu Jesuh cu biakinn chungah khan a vang lut le chawdawr pawl kha a ṭhawl hna i Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir ṭhutnak kua ah nan ser cang ti. Pathian thlarau in a khatmi zong hi pastor zong thinhan khawh a si biakinn chungah. Ningcang lo tuk um a tuahmi an hmuh tikah thinhan khawh bak si. Pathian thlarau a khatmi an thinhau tiah vurut lai cu a kang in an kang tawn ningcang lo mi an um tikah. Prophet zong tampi an um an thinhang zeicahtiah mi an huat rua silo sual kha an huat caah a si. Biakinn chung bak ah ningcang lo tuk an um tikah Jesuh thlarau na khatmi bak seh thinhang maw? Thinhang ko cu zei cungah sualnak a hmuh tikah khan Pathian biakinn bak i sualnak cung a hmuh tikah khan a thinhang. Nihin ni ah hin Khrihfabu chung zong ah hin nan um kho men. Ningcang tein Khrihfabu um seh ti duhmi nan um kho men. Khua caan ka si ve ko. Kan hnung zei ah khan hi tlawmpal te van chim ka duh. Kan fale paohpaoh kha an pawng te kanmah pawng te ṭhutter viar hna usih law an zia theih i zuam hna usih ti kha ka duh. Biakinn kha puai inn bantuk si hlah seh. Biakinn kha dawt tein le upat tein kan um hna lai. Sunday school an kainak zong khua caan nu le pa kan in let khan hna khua caan ah nan fale ra zoh hna u. Ka cian pah cang lai. Ka cian pah cang lai. An sayamah te zong ka cian pah u ka ti lai. Nan ngaih rak chia hlah u mu kan chimh cia hna. Zeicahtiah cun sikan an nei lo kan rawk ko hna hna cu kanmah nih. A thinhan paoh na thinhan ve. Khatia khan an ṭha kho lai lo. Cucaah cun kan cian pah lai. Biakinn zong kan chim cang bantukin biakinn chung hrimhrim ah mah duh paoh in coffee le a edur a chui dur phunphun kha kan duh paoh in kan chia ti lai lo. Fellowship hall ah cun nan duh le nan ei u. Kan einak zong i sim ko sila biakinn kha zoh dawh tein kan chiah lai. Laimi tampi Mirang biakinn thiang tein kan i lak lai. Kanmah nih kum li nga kan hmang ahcun ek bantuk kan chuah viar. Khati khan a si awk si lo. Fel tein kan zoh lai. Michael pa um ti lo lo ngakchia pawl i nuam tuk an ti cu mi zei maw kha upa pawl cu kan ṭap cu aw zei ruah cu mi hotu um ti lo an ti kha van tuak hmanh u khua caan ah cun vei a puar thau deuh mi ngakchia zong kha hro khawhnak a hau hro khawh a hau hro an duh si le hro hau lem a aa ziak mi kha lem an hau An zate kan hro viar usih ka tinak si lo fawi. Kan ngakchia pawl kha ṭha tein kan zohkhenh hna lai. Le cu lo ahcun kan ṭhangcho lai lo. Cu bantuk lei Pathian thlarau nih fimnak aan pekmi hna an um ahcun kan chim u. Kan i lawm tuk lai. A hau bak ve. Ngakchia nih an ṭihzahmi mi kha zeicahtiah ngakchia kha an thinhang hna seh kan ti lo, kan daw hna lo si lo, kan huat hna si bak lo. Ngakchia kha Bawipa ṭihzah thiam hna si law si lo mei sikan nei te khan um ve hna seh law cucu kan standard a si awk si. Khrihfa standard kha sikan a nei lomi standard si lo. Muslim pawl le Buddha pawl khi va zoh hna hmanh an fale khi biakinn chung an um ah dai tein an ṭhu khawh. Laimi Khrihfabu cu kan si bak lo. Kan si bak lo. Cucaah cun kan Pathian nih ṭihzah awk deuh a simi Pathian kan ti ṭung le an Pathian kan nihsawhmi thing le lung hna man a nei lomi pawl kha sikan an nei tuk an kan tei tuk cang. Cucaah kan biakmi kan Pathian kong a zawn ruah hrimhrim hin kanmah hrimhrim nih hin fak pin i ruat hna usih. Si ko lo mei? Zeicah hi huatnak ca ka chimmi si lo, kan fale an rawk sual lai ti ka phan caah a si. Le kha bantuk te hna Bawi Jesuh kha biakinn chungah a ruah a lut le ningcang lo pin thil an zuar mu a thinhang ko cu, a thinhang ve ko cu. Bawi Jesuh thlarau na khat maw? Khat lai lo, a khat ko te. A thinhang maw? Hang. Zei ruangah? Ningcang lo pen um cu. Bawipa aa lawmhnak ah khan kan i lawm ve lai. Bawipa a duh lomi ah khan duh lo ve kan i zuam lai. A kan pekmi thlarau kha amah rianṭuannak caah kan hmang lai ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun a donghnak ah van chim ko ning a tlang kawm ko si law a sau lai caah Khrih ah nge tampi a simi kan neihmi cio kha, kan thil pek cio kha Bawipa nih music a pekmi nan um lai, hlasak a pekmi nan um lai, lattama thiam kan um lai, thil dawh te tah thiam kan um lai, phaisa keng thiam kan um lai, uknak a thiammi kan um lai, ngakchia zohkhenh thiam kan um lai, saya te ṭha tein ca chim khomi ca chimh thiammi kan um lai. Kan thiamnak kan fonh lai le hi Khrihfabu Pathian sunparnak caah langhtertu ding kan hman lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.